Helo a chroeso i sesiwn i blwyddyn 20, sef Safon Uwch, yn ffocysu ar uned 3 heddiw. Felly mae uned 3 yn barhad o uned 1 ym mlwyddyn 12. Mae hefyd yn gofyn am yr un faint o sgiliau, yr un fathau o sgiliau, a ni'n gofyn ohonoch chi o unedau blwyddyn 12, ond mae eisiau mireinio, mae eisiau fod ychydig fwy soffistigedig, a mae yna mwy o bwyslais ar y syniad yma o newid a parhad. Felly fyddwn ni yn edrych yn fanylach ar newid a parhad yn ystod y sesiwn hon. Felly, pwrpas y sesiynau adolygu e-ysgol. Sori am hwnna. Y peth cyntaf ydy adalw. Edrych ar technegau adolygu. Mae yna faich o wybodaeth i chi ddysgu yn uned 3, ond beth sy'n angen dysgu, sut allwn ni adalw mwy effeithlon. Mae yn mynd i fod yn wastraff amser yn llwyr os y'n ni jyst yn edrych ar adolygu a adalw wybodaeth yn unig, felly adalw y pethau cywir. Edrych ar techneg yr holiad, wrth gwrs, mor bwysig, deall y meini prawf llwyddiant. Felly adnabod prif elfennau cwestiwn yr holiad. Fi'n siŵr bod eich athrawon yn aml iawn yn rhoi enghreifftiau gwestiynau i chi yn gofyn i chi ble mae'r cysyniad allweddol, ble mae'r mater dan sylw, ble mae'r cyfnod hanesyddol. Bod chi wir, bod chi ddim yn pendroni yn ystod yr holiad, lle mae'r elfen hynny, bod chi wir yn teimlo yn hyderus yn adnabod nhw, a ymarfer, ymgyfarwyddo gyda'r cwestiynau'r holiad, bod chi yn gwybod yn union beth sy'n o'ch blaenau chi. Felly, cysyniad allweddol. Nawr, fi'n mawr o beithio bod chi'n teimlo'n digon hyderus yn adnabod y cysyniad allweddol oddi ar flwyddyn 12, ond fe nawn ni ymarfer gyda'n gilydd yn ystod y sesiwn hon. Dyma y sesiwn bys ni'n dweud sydd jyst yn edrych yn gyffredinol ar y wybodaeth ac yn ffocysu ar y wybodaeth, a'r sylfaen beth sydd angen arnoch chi. So mae'n bwysig i chi adnabod arwyddocad, pwysig, dylanwad, pwysau mesur, falle bydd y gerch chwyldroadol yna, a dadansoddi a gwerthuso. Wirioneddol, cael nôl mewn i rwtîn o flwyddyn 12, gobeithio y rwtîn nathach chi wir sicrhau bod yn hollol gywir gyda chi y llynedd oedd eich gallu chi ddadansoddi a gwerthuso, nid disgrifio. Ni ddim yma i ddisgrifio. Sorry, gael gwared o hwnna. Ni ddim yma i ddisgrifio, ni yma i werthuso. Mae'r sgil o cyflwyno naratif neu disgrifio yn sgiliau tygau. Maen nhw wedi diflannu, ni eisiau ffocysu ar yr gallu i ddadansoddi, gwerthuso a llunio barn, a wedyn cefnogi'r barn yna i chi mynd ati i Llunio. Felly, band 6, y top yn dyfa. Dyma byd ni'n anelu at. Fi'n gwybod bod yn anodd iawn i gyrraedd band 6, ond dyma byd ni'n anelu at. Fi wastad yn meddwl, os na bod ni'n anelu at y gorau, does dim wir pwynt. Os na bod ni'n ymwybodol beth sydd o'n blaenau nhw, does dim fawr o bwynt. Felly, mae Cybac yn dweud bod nhw eisiau chi arddangos a threfnu gwybodaeth yn hanesyddol gywir, perthnasol a manwl. Mae'n eitha eiriog yn dydy, canolbwyntio'n benodol o drafod y cysyniadau allweddol yn y cwestiwn a osodwyd. Cynnig trafodaeth ddilys a chytbwys am cydberthnasau rhwng nodweddion a phriodleddau allweddol. Cynnwys dadleuon ategol penodol sy'n arwain at farn gyson ac integredig y brofwyd a rhoi ateb sy'n darllen yn hawdd ac wedi drefnu'n dda gyda lefel uchel y gwyrdeb o ran defnydd o sillafu a telnodi y gramadeg ac sy'n dangos iaith a strwythur penodol. A hyd yn oed eich bod chi siŵr o fod neu gobeithio wedi arbenigo'r eich gallu chi i sgwennu traethawd ers llynedd, mae disgyblion dal eisiau rhyw fath o checklist. Be sydd angen i fi wneud? Beth yn union sydd angen i fi wneud? Yr wybodaeth meintiol yna. A ni wir yn trial aros i ffwrdd neu'n aros yn bell wrth y ticklist yna neu'r strwythur yna. Mae'n mynd braidd yn fecanyddol. Ond fi yn deall yn iawn bod gyda chi yr angen i cael rhyw fath o ticklist. Felly yn syml iawn, bod chi'n deall y cyfnod. Bod chi'n dangos i'r arholwr, fi wir yn deall y cyfnod, fi wir yn gwybod am be fi'n sôn, fi wir yn deall beth oedd yn digwydd yn y cyfnod, fi wir yn deall pam oedd yr arweinydd yma neu'r brenin yma yn teimlo bod nhw angen pasu'r ddeddf yma. Fi'n deall y cig o gwmpas yr asgwrn, sy'r cyd-destun hanesyddol, beth oedd yn digwydd yn y cyfnod.
Bo chi'n gallu trafod y gwerthuso'r cysyniad allweddol. Ond fwy fan hyn ym mlwyddyn tair dde, lle ni rili yn pwyso mesur y syniad yma newid a parhad. Ydy pethau wedi mynd yn fwy llwyddiannus, ydy pethau wedi mynd yn fwy arwyddocaol, yn fwy chwyldroadol, neu ydy pethau wedi aros yr un peth, a pam? Ac yn enwedig yn adran by, mae eisiau ni mireinio ar y sgil yna. Adnabod perthynas a chanlyniadau digwyddiadau, so bod ni'n gwybod bod e ddim jyst yn stori, sydd ddim ddangos bod rhyw LBJ jyst i pasio'r deddf hawliau sifil, bod ni'n gwybod bod yna bethau wedi arwain i fyny at hynny, a ni'n gwybod bod yna ganlyniadau yn sgil hynny. Un traethawd cyflawn, a mae fe'n ysgyblion ni wedi cael llawn bol, fi'n siŵr o clywed fi'n gweud un traethawd cyflawn, nid cyfres o baragraffau, ond mae mor wir bod yr un ddadl trwy gydol y traethawd, bod chi ddim yn newid eich meddwl hanner ffordd trwy'r traethawd, a bod y sgiliau ysgrifennu traethawd yma gyda chi, bod nhw'n gywir, bod y sillafu, bod yr atalnodi yn gywir. Yn enwedig dan y modau arholiad, chi'n poeni am gymaint o bethau, weithiau mae pethau bach fel rhoi prif lythrennau ar dechrau enwau pobl yn mynd ar goll. Mae'r un mor bwysig, achos chi angen dangos bod gyda chi ateb sy'n darllen yn hawdd, a di trefnu, a mae rhain i gyd yn plethu fewn i bethau. Okay, so dyna'r pethau yn syml ni eisiau gweld yn eich traethawd chi. Felly, i ba raddau rydych chi'n cytuno mae polisi ymynysiaeth i raddau helaeth oedd polisi tramor yr Unol Daleithiau yn ystod y cyfnod 1919 a 1941. So dyma enghraifft o'r uned America. Nawr fi'n ymwybodol iawn bod yna nifer fawr o opsiynau gan eich athrawon i ddewis, a bosib iawn bod chi ddim yn astudio America neu'r Unol Daleithiau. Dyw hwnna ddim yn reswm i chi i gau yr sesiwn yma i lawr. Mae ni'n mynd i ddefnyddio enghreifftiau, a mae popeth yn mynd i fod yn addas ar gyfer bob un uned. Felly, mae angen ymrywiaeth o gysyniadau allweddol fel achosion canlyniadau newid a parhad ac arwyddocad. So pam i chi'n mynd ati a dilygio, fe na i ddangos i chi enghreifftiau o hyn. Beth ni'n licio gweld yn hytrach na jyst meddwl, beth oedd blocad Berlin? Neu be ddigwyddodd yn Selma yn y 60au, neu pwy oedd, beth oedd rôl rhywun fel Martin Luther King. Mae eisiau chi edrych ar beth ddigwyddodd cyn, pam ddath nhw i'r brig, neu pam ddath y ddeddf yna i'r amlwg, a wedyn os oedd hwnna wedi newid pethau, beth oedd outcome hynny, beth oedd canlyniad hynny, oedd hwnna wedi newid bywyd, oedd pasio'r deddf hawliau sifil wedi newid bywyd i Americanwyr Affricanaidd? Wel na, gellir dadlau, achos nhw'n dal methu pleidleisio. Okay? Mae'r newid, mae wedi parhau i fod yr un peth, y parhad yna. Gallech chi wedyn dadlau bod yr deddf hawliau pleidleisio wedi newid pethau ac yn arwyddocaol iawn oherwydd. So dechrau meddwl ymhlith tablau ac yn y blaen, neu os chi'n hoffi'r mapiau meddwl, oddi ar yr dyma beth ddigwyddodd yn Selma, bod gyda chi'r newid a parhad a canlyniadau dod oddi ar hwnna, achos dyna'r gwerthusiad, dyna'r dadansoddi fyna. Dyw beth ddigwyddodd ar ben ei hun ddim yn ddigonol. Bo chi'n sicrhau bod yna gyd berthynas rhwng y polisi ynesiaeth a'r priodleddau allweddol, yn gysylltiedig gyda'r mater y cwestiwn, un amlwg fyna, dadansoddi ac yn gwerthuso i ba raddau y gellir dadlau mae polisi ymynesiaeth i raddau helaeth oedd y polisi tramor. So wir gwerthuso'r cwestiwn yna, dyw e ddim yn gofyn i chi sut oedd y polisi tramor wedi newid. Mae'n lot o fwy specific na hynny. Ystyried os mae polisi ymynysiaeth i raddau helaeth oedd y polisi tramor. Okay, so ystyried beth yw polisi tramor, oedd hwnna wedi newid yn ystod y cyfnod, oedd hwnna'n cael ei ddweud falle, ond falle ddim yn weithredol. So wir dod i wraidd y cwestiwn. Gellir herio cynnig trwy dadlau nad oedd polisi ymynysiaeth oedd y polisi tramor. So please bydwch meddwl, ond mae'r cwestiwn yn gweud, beth dyma yw es, mae rhaid i fi cytuno gyda'r cwestiwn hynny. Dyw hynny ddim yn wir o bell ffordd. Mae croeso chi angytuno gyda'r cwestiwn. Chi methu newid y cwestiwn, chi dal yn gorfod sôn am polisi ymynysiaeth, chi dal yn gorfod rhoi hwnna'n cyd-destun y polisi tramor, ond mae croeso chi angytuno gyda'r cwestiwn, mae croeso mawr i chi angytuno gyda'r cwestiwn. A cofiwch, os ych chi'n angytuno gyda'r cwestiwn, ych chi'n dod mas o'r arholiad yma, Sara sy'n eistedd drws nesaf chi yn gwersi hans efo nes i gytuno gyda'r cwestiwn, mae modd i'r ddwy ohonoch chi, neu ddau ohonoch chi cael y gwmws yr un marciau, jyst bod chi wedi cyfiawnhau eich ateb chi. Dyma sy'n gret am hanes. Ond i bai bod chi'n gallu cyfiawnhau eich ateb chi, sôn am y cysyniad allweddol, pwyso mesur yn erbyn y mater dan sylw, mae'n safbwynt yn dydy.
Okay? Ni ddim yn stuck ar 2 a 2 yw 4 a bod ni un ateb. Mae croeso chi ateb yn gwbl wahanol, ond i bai bod chi yn ateb y cwestiwn, a bod chi yn sôn am y cysyniad allweddol a'r mater dan sylw a gwerthuso dadansoddi hynny. Felly beth ydy'r cysyniad allweddol? A fi mawr obeithio bod chi'n teimlo'n hyderus iawn yn gallu esbonio beth ydy'r cysyniad allweddol. Ond y cysyniad allweddol ydy'r gallu i drafod cysyniadau allweddol fel achosion, canlyniadau, parhad, newid ac arwydd y can. So geiriau fel pwysigrwydd, newid, effaith, trobwynt, chwyldroadol, ystyried pethau fel tymor byr, hir dymor, goblygiadau, pellgyrhaeddion, dylanwad, carreg filltir, iawn, canlyniadau sylweddol, ymatebion. Mae'r fath yna eirfa sy'n ni'n licio gweld yn eich traethodau chi er mwyn dechrau dadansoddi y cysyniad allweddol. So dyma cwbl o gwestiynau i chi. Fi wedi mynd ar cwestiynau yma o gyn bapurau, felly mae yna amrywiaeth o unedau fan hyn. Felly, ewch ati jyst i adnabod y cysyniad allweddol. Neu ddarllen y trwyddo i chi, a wedyn oll beth ni'n licio chi wneud ydy gweud, o ie, dyma'r cysyniad allweddol fan hyn. Dyma'r cysyniad allweddol yn cwestiwn 2. Bo chi mor gyfarwydd gyda adnabod y cysyniad allweddol, bo chi ddim yn eistedd fyna yn yr arholiad yn meddwl, beth yw'r cysyniad allweddol eto, bod yn rhywbeth yn naturiol i chi. Felly cwestiwn 1. I ba raddau y bu polisi'r Unol Daleithiau tuag at gomunyddiaeth yn Asia yn ystod y cyfnod rhwng 1949 a 1975 yn fethiant cyson. Penderfyniadau'r goruchaf lys oedd y dylanwad pwysicaf ar dylanwad hawliau sifil Afro-Americaniaid yn ystod y cyfnod rhwng 1890 a 1990. Trafodwch. I ba raddau rydych chi'n cytuno bydd degawd rhwng 1929 a 1939 yn gyfnod o ddioddef llwyr i bobl Cymru? I ba raddau gwnaeth diwygiadau Llywodraeth Rhyddfrydol llwyddo i leddfu'r broblem yn ymwneud gyda thlodi yn ystod y cyfnod rhwng 1956 a 1914? Ac i ba raddau y cafodd bywyd cymdeithasol economaidd yr Almaenwyr ei draws newid rhwng 1871 a 1989. Felly, ychydig o funudau chi fynd ati, jyst i adnabod felly jyst i sgwennu lawr y cysyniad allweddol ym mhob un cwestiwn. Grêt, os na bod chi wedi gorffen, mae croeso mawr i chi wasgu pause ar y cyflwyniad yma, wnawn ni symud ymlaen. I ba raddau bydd polisi tuag at yr Unol Daleithiau tuag at gomunyddiaeth yn Asia yn ystod y cyfnod rhwng 1949 a 1975 yn y fethiant cyson. Mae methiant ydy'r cysyniad allweddol. Achos mae croeso chi weid ar y degau yn lwyddiant wrth gwrs. Okay? So'r syniad yma o fethiant cyson. Oedd e'n wastad yn fethiant ac felly yn barhad o'r methiant, neu oedd y gyfnodau o lwyddiant ac felly yn newid. Penderfyniadau'r goruchaf lys oedd y dylanwad pwysicaf, so'n amlwg dylanwad pwysicaf yna, mae'n gwestiwn bach hyfryd. I ba raddau rydych chi'n cytuno bydd degawd rhwng 1929 a 1939 yn gyfnod o ddioddef llwyr, felly'n amlwg dioddef llwyr. I ba raddau gwnaeth y diwygiadau Llywodraeth Rhyddfrydol lwyddo i leddfu'r broblem yn ymwneud â thlodi yn ystod y cyfnod rhwng 1956 a 1914? So'r llwyddiant fyna, yn dyfa llwyddo. Ac i ba raddau cafwyd bywyd cymdeithasol ac economaidd yr Almaenwyr ei draws newid. So traws newid yn amlwg fyna. Okay, so ffantastig. Mae'r cwestiynau beth sy'n gweud yn mynd i fod ychydig yn fwy heriol ym mlwyddyn 20 a dylsyn nhw fod hefyd. Felly mae wir eisiau bod chi'n adnabod y gwahanol rhinweddau o'r cwestiwn. Ffantastig, so dyna'r atebion i chi. Okay, so dyma ydy ffordd really hyfryd a hawdd o fynd ati i edrych ar y syniad yma o cysylltiadau a creu'r patrymau a'r themau yma. So beth oedd cysylltiad? So fi'n mynd o thema blwyddyn 12 fan hyn i chi, jyst so bod yn deg i bawb. Beth oedd cysylltiad Harry y Seithfed gyda?
a wedyn chi'n lincio nhw fyny. So mae'n debyg iawn i'r cwestiwn 4 yn uned 1 ym mlwyddyn 10 neu 11 yn Tygau. A yn hytrach na canolbwyntio ar y naratif, chi'n edrych ar y cysylltiadau rhwng pethau. So beth oedd cysylltiad Harris Seithfed gyda'r bonedd? Okay, wel, Harris Seithfed wedi ceisio reoli'r bonedd, oedd ofn y bonedd, achos yn wir, dyna'r rheswm dath yn frenin, achos cryfder y bonedd. So yn ei dirnasiad oedd eisiau reoli'r bonedd, nath ddefnyddio bondiau, nath ond gwobrwyo ffyrlondeb ar ôl cyfnod hir, nath sicrhau bod yn niferoedd o bobl oedd yn y bonedd yn weddol isel, a dyna ddigysylltiad e. Beth oedd cysylltiad Harris Seithfed gyda economi'r wlad? A chi'n mynd ymlaen, a mae hwn yn adnodd adolygu hawdd iawn i chi allu wneud. Chi'n mynd â'ch llyfr neu chi'ned, beth oedd cysylltiad Americanwyr Africanaidd gyda mudo, gyda gorymdeithio, gyda protestiadau, gyda Martin Luther King, gyda Malcolm X ac yn y blaen. A wedyn chi'n mynd ati i feddwl amdano fe mewn ffordd lot yn fwy dwys a lot yn fwy sophistigedig. Mae hwn yn adnodd adolygu rili da mwyn gwirio eich gwybodaeth chi. Okay? So mae modd wneud hwn yn hawdd iawn, dwi ddim yn edrych yn hynod sophistigedig, felly mae'n hawdd iawn i chi efelychu hyn adre. Ond pwrpas hwn yn wahanol falle map meddwl, ydy bod chi yn edrych ar y newid a parhad, ar cysylltiadau. Achos yn enwedig yn adran B, does dim amser i chi fynd ati i edrych ar pethau yn thematig, o gwbl. Okay? Mae'n rhaid bod chi'n gallu meddwl am y patrymau. Does dim amser chi sôn am bob un degawd, am bob un peth nath ddigwydd i Americanwyr Africanaidd, am bob un peth nath ddigwydd ym Mholisi Tramor America. Mae rhaid i chi edrych ar y cysylltiadau mewn grwpio pethau mwyn trafod hynny. Felly, fel mi'n dweud, mae rhywbeth fel hyn yn adnodd da iawn mwyn galluogi chi feddwl yn fwy dwys ynglyn â'r cynnwys sy'n o'ch blaenau chi. Felly, pam adalw? Peterson a Peterson, yr enwog ymchwilwyr wedi dweud, almost all information stored in short-term memory that is not rehearsed is lost within 18 to 30 seconds. Rwy'n rili defnyddio. Meddyliwch nôl i'ch gwersi chi heddi. Faint i chi yn cofio? O top eich ben chi, faint i chi yn cofio? A os na bod ni'n adalw tro, mae'n anodd iawn i gofio hyn yn hir dymor, sy'n symud ymlaen i cofio pethau'n hir dymor. Adolygu, fi'n credu mae pobl yn teimlo wedi'r broses, a mae hynny'n gred, ond os na bod yn yr cof hir dymor, dan y mod arholiad, chi'n mynd i gael ein anodd iawn i gofio hynny. Dwysau eich dealltwriaeth yn hytrach na cofio ffeithiau, so dyna pam ni'n annog chi wneud pethau fel hyn, ydy eich mynd dwysau eich dealltwriaeth chi. Mae jyst ddim yn set o ffeithiau chi'n gwybod chi'n gorfod dysgu. Chi wir yn deall e. Chi wir yn gwybod pam beth cysylltiad Harry yr seithfed gyda Richard y Trydydd. Chi'n gwybod bod wedi sodli teyrnasiad Harry Richard y Trydydd. Chi'n gwybod bod nhw yn deuluoedd oedd yn brwydro. Chi'n gwybod bod Richard y Trydydd wedi ennill y goron yn anghyfreithlon yn ôl nifer o bobl yn y cyfnod. Chi'n gwybod hynny. Mae'n lot yn fwy na jyst fod yn ymwybodol o ffeithiau. Felly, un peth lle erfyn ydych chi'n neud ar diwedd y sesiwn yma ydy jyst mynd ati i wneud enghraifft fel hyn, ac allwch chi naill trafod ar lafar neu esbonio'ch rhieni chi, allwch chi, os chi'n dod o gartref Saesneg, allwch chi'n neud yn y Saesneg, mae'r cynnwys yr un peth, a bod chi'n trafod gyda nhw, a wedyn mae gennych chi dealltwriaeth o'r cyfnod, nid jyst bod chi'n ymwybodol o'r ffeithiau. Felly, tasgau a dalw. Dyma cwbl o dasgau i ni wneud yn y dosbarth. Mae gen i cymharu, ehangu a cysylltiad. Mae'r un yn bethau rili da i wneud tua amser hyn o'r flwyddyn. Okay. So, cwestiwn arholiad, penderfyniadau'r goruchaf oedd y dylanwad pwysicaf ar ddylanwad hawliau sifil i Afro-Americaniaid yn ystod y cyfnod rhwng 1890 a 1990. Trafodwch. So, nodweddion. Okay, dyma'r pethau allwch chi sôn amdan. Goruchaf lys Martin Luther King. Pa un yw'r mwyaf pwysig? So chi'n pwysau mesyn yn erbyn mater dran sylw di goruchaf lys, a mae gennych chi hwnna i ddewis neu Martin Luther King. Dwi'n mynd gofyn i chi i fynd ati i sgwennu treitha, mae'n jyst yn gofyn i chi pa un yw'r un mwyaf pwysig. Mae y disgybl yma'n gweud Martin Luther King, pam? Oedd ei gyhoeddistrwydd yn rhyngwladol, oedd e'n gallu ysbrydoli, a oedd ei barchu yn rhyngwladol. Allwch chi fynd ymlaen hefyd i sôn am y ffaith bod e'n defnyddio technegau di-drais, bod e'n defnyddio crefydd,
bod yn ereithiau'n arbennig o dda, ti'n be bynnag chi moyn. Wedyn chi'n mynd ati i bwyso mesur yn erbyn ymateb dan sylwetol, so effaith yr ail rhyfel byd yr goruchaf lys. Llwch chi naill ai ddweud y goruchaf lys, neu llwch chi ddweud, na, ti'n be, fi'n meddwl effaith yr ail rhyfel byd yn arwydd y cael iawn, oedd milwyr wedi ymladd yr ymgyrch fi ddwbl, oedd yn ymgyrch lle o'n nhw'n teimlo bod nhw yn ymladd naturiaeth tramor, ond hefyd yn ymladd hiliaeth yn eu cartref nhw eu hunain, a llwch chi ddweud bod e wedi agor llygad nhw'n wedig y rhai gath y profiad o ymweld â Prydain, lle o'n nhw'n gweld, ond mae hiliaeth yn bodoli yma, ond nid yn agos i'r raddfa mae hiliaeth yn bodoli yn America. Mae'n hollol normal i berson gwyn a Americanwr Africanaidd i gael sgwrs heb bod cosbau fel lynchio ac yn y blaen yn bodoli. Mae'n gyfreithiol i bawb i bleidleisio, dyw e ddim yn anodd neu anoddach i nhw bleidleisio ar y pobl gwyn. So allwch chi sôn am hynny, allwch chi sôn yn hir dymor pan bod hwnna wedi arwain at mwy o gefnogaeth i'r mudiad hawliau sifil oedd yn y pen draw wedi arwain at y deddf hawliau sifil a'r deddf hawliau pleidleisio yn y 60au. So mae'n lan i chi, does dim ateb cywir nag anghywir fan hyn, dim ond bod chi'n gallu cyfiawnhau eich ateb. So mae'n neud grid fel hyn yn ffordd rili da o jyst profi bod chi'n gallu heb adolygu esbonio pam. Wedyn goruchaf lys a JFK, llwch chi sôn am hynny wedyn hefyd. So mae hwn yn arfer da iawn, eto llwch chi wneud hwn mewn unrhyw uned, os ni'n symud hwn ymlaen i polisi tramor, gallwch chi ddweud taw, allwch chi sôn am blocad Berlin er enghraifft, a fe allwch chi drafod hwnna, pwys o mesur hwnna yn erbyn Cuba, pwys o mesur hwnna yn erbyn Korea, pwys o mesur hwnna yn erbyn Vietnam, a wedyn chi'n penderfynu pa'n sy'n mwy o fyrodd y cael, a dim ond bod chi'n gallu cyfiawnhau dyna'ch ateb chi, dyna i raddau ydy strwythur eich arholiad chi, ond chi'n adolygu fe mewn ffordd gwahanol o fwy eang i roi'r opsiynau hynny o ran be gall godi yn yr arholiad. Wedyn graddio, so graddio ni'n galw fe yn fy ysgol i, ond fi'n siŵr bod eich athrawon yn defnyddio falle termau gwahanol. Os ni'n sôn am y gair pwysig, pwysig iawn, o bwysigrwydd mawr, neu ychydig o bwysigrwydd, ond rhywbeth arall yn fwy pwysig. So chi'n rhoi ar graddfa, so dyna pam ni'n galw fe'n graddio. Okay? So allwch chi edrych ar digwyddiad fel American ymuno ar rhyfel byd cyntaf. Iawn, jyst bod pawb yn ymwybodol o hynny os chi'n astudio yr uned American i beidio. Oedd hwnna'n bwysig, oedd yn bwysig iawn. Ble byddech chi'n rhoi hwnna ar y raddfa? Okay? Gallai fod yn cwpl o lefydd yn y raddfa. Gallai fod yn syth bod yn eithaf bwysig, ond erbyn diwedd y rhyfel byd cyntaf, oedd e'n bwysig iawn, achos oedd America mewn sefyllfa lle o'n nhw bron iawn yn rheoli'r byd, o'n nhw'n arwain lot o bethau rhyngwladol am y tro cyntaf erioed, ac bod nhw wedi dilyn polisi ymynesiaeth, bod nhw wedi trio cadw mas o weithgareddau Ewrop, bod nhw nawr yn gellir dadle bod nhw un o'r pwerau mwyaf pwysig yn y byd. So mae'n gallu slotio'r cwpl o lefydd ar y raddfa, ac yn syth ben ma'ch gwaith chi'n ddadansodol, ma'ch gwaith chi'n safonol, ma'ch gwaith chi'n werthusol. So enghraifft i chi fan hyn, Deddf Hawliau Sifil 1964. Yn y bocs, bys ni'n rhoi esboniad manol, oedd LBJ wedi pasio fe ar ôl degawdau protestio, JFK wedi rhoi pethau i le, Deddf Hawliau Pleidleisio wedi cael ei basio, so mae hwnna'n anghywir, 1965 neu 1956, oedd gyrymdau Selma, ac yn y blaen. So dyna'r cyd-destun hanesyddol. A wedyn llwch chi, fel o'n i'n sôn, gallwch chi blotio fe'r cwpl o lefydd, oedd yn bwysig achos heb arwain at y hawliau hafal yn llwyr i Americanwyr Africanaidd, ond llwch chi ddadle bod yn bwysig iawn yn wleidyddol, achos mae tro cyntaf oedd Americanwyr Africanaidd yn llwyr hafal i bawb yn llygad y gyfraith, a oedd hwnna wedi arwain ymlaen at y Deddf Hawliau Pleidleisio ac yn y blaen. Harri yr seithfed fan hyn. A'i bolisi economaidd, so yr esboniad oedd Harri yr Wythfed yn blaenoraethu ei bolisi economaidd achos oedd yn nifer o haneswyr yn dadle bod yn defnyddio hynny i godi statws o fewn Ewrop,
oedd yn aml iawn gellir dadle oedd e'n blaenoriaethu hyn dros eu polisi tramor. Enghraifft o hyn oedd Margaret y Bwrgwyn, nath e ddim stopio masnachu gyda Margaret y Bwrgwyn, ei bod yn amlwg iawn bod hi ddim yn gweld fel arweinydd ac yn y blaen. So mae lot o bethau allwch chi drafod fan hyn. So, pa mor bwysig oedd y polisi economaidd felly? Oedd yn bwysig, yn doedd. Oedd yn parhau fasnachu gyda gwledydd Ewrop, ysgoi rhyfel, a ysgoi digwyddiad gyda'r ymhonwyr, ond llwch chi ddweud yn wleidyddol, oedd e wedi sefydlu statws rhyngwladol, wedi sicrhau bod y llys, y cwrt lle oedd yn gwahodd y llys genhadon o wledydd tramor yn grand iawn, wedi delio gyda Margaret y Bwrgwyn yn dda iawn, a wedi pasio neu cytuno i lot o gytundebau Ewropeaidd oedd yn buddio fe yn ariannol. So, chi'n gweud yn sgil hynny bod e'n bwysig iawn, achos nath e roi gosod sylfaen da iawn a clir iawn i fabu, sef Harry yn y pen draw. Felly, y bandiau, yn ôl i'r bandiau. Felly, yn gyffredinol, so mae hwn yn fras iawn, yn gyffredinol yn y band yma, bydd ymgeiswyr yn arddangos a threfnu gwybodaeth hanesyddol gywir, perthnasol a manwl ar raddfa uchel, arddangos dealltwriaeth dda wrth ddadansoddi a gwerthuso'r mater penodol a sodwyd, amlwg yn llunio barn a brofwyd ac ategwyd, a rhoi atebion cydlynol, rhugl ac wedi trefnu'n dda gyda sillafu, atalnodi a gramadeg da. Okay, dyna ydy y treithar perffaith. Wedyn ni'n symud ymlaen i band 5. Yn gyffredinol ar gyfer y band hwn, bydd ymgeiswyr yn arddangos a threfnu gwybodaeth hanesyddol yn gywir, perthnasol a manwl. So'r gwahaniaeth fan hyn ydy band 6 ar raddfa uchel a band 5 manwl. So mae dal gofyn lot ohonoch chi i gael mynediad i band 5. Arddangos dealltwriaeth briodol wrth ddadansoddi a gwerthuso mater penodol. Llunio barn, so does dim lot rhwng fi. So fi yn deall pan mae disgyblion yn gweud, wel, pan bod hwn yn raddfa uchel a pan bod hwn ddim yn raddfa uchel. Pan bod hwn yn fanwl a pherthnasol a mae hwn ond yn berthnasol. Felly, dyna lle mae'r checklist yn dod yn ei le. Llunio barn gytbwys y sylwadau ategol, dilys a phriodol, a rhoi atebion sy'n trefnu strwythur sillafu, atalnodi a gramadeg yn dda. So, ni dal yn disgwyl ateb eitha perffaith wrthoch chi ar gyfer band 5. Band 4, yn gyffredinol ar gyfer y band hwn, bydd ymgeiswyr yn arddangos a threfnu gwybodaeth yn hanesyddol gywir a pherthnasol. So falle nid y manylder, ond ni dal yn disgwyl lot o fanylder wrth disgybl sy'n astudio mlwyddyn 20 hanes. Felly beth yw perthnasol a beth yw manwl? Mae nhw'n bethau sy'n agored i drafodaeth. Arddangos dadansoddi a gwerthuso dilys o'r mater yn y cwestiwn o sodwyd, llunio barn gytbwys a rhywfaint o sylwadau ategol a dilys, a rhoi atebion a fynegi'r glir sy'n dangos y glirder a chydlyniad gan fwyaf a sillafu atalnodi a gramadeg priodol. So fel chi'n gweld, does dim lot o wahaniaeth, ond mae'r gwahaniaeth yn y graddau yn enfawr. Felly, sicrhewch bod chi yn ymwybodol pa band ych chi arni, ble mae'r athro yn eich gweld chi, beth sydd angen wneud mwyn codi'r band nesaf, yn fanwl beth sydd angen i chi wneud. Okay? Achos mae rhain, maen nhw'n teimlo mor debyg i'w gilydd, ond eto mae'r gwahaniaeth rhwng y graddau yn enfawr. Tasg arall i ni wneud yn fy ysgol i ydy ehangu, a fi'n hoff iawn o'r dasg yma. So fi'n rhoi nodwedd sy'n gyrruchaf lys. Fi'n rhoi ffaith really syml fel roedd y gyrruchaf lys yn allweddol oherwydd wnaeth gefnogi achos Linda Brown. Gret. Really sylfaenol, dim byd soffistigedig fyna o gwbl. A hangu ar hwnna, gallu'r dadlau mewn penderfyniad gyrruchaf lys ond y dylanwad mwyaf pwysig oherwydd achos hanesyddol Brown yn erbyn y bwrdd addysg. Oedd y chafbwynt buddugoliaethus ym mrwydr yr NAACP yn erbyn ar wahân hiliol ym maes addysg, gan wrdroi dyfarniad ynghylch achos plesu. So fi wastad yn rhoi'r ffaith sylfaenol, so bydd y ffaith sylfaenol falle byddwch chi'n llenwi fewn, a byddwch chi yn falle ail ymweld o hwn. So mae hwn yn un da, os chi eisiau gwneud y heno, bod chi'n rhoi nodweddion ar gyfer falle cyfnod penodol, ffaith really syml, a falle bod chi'n ail ymweld o hwn wrthnos nesaf, neu mewn deuddydd, a bod chi'n mynd ati ehangu. So dyna lle, yn y gap yna mae'r adolygu'n digwydd, a wedyn hwn yw'r adalw wedyn, chi'n adalw o wybodaeth chi wedi adolygu.
MLK eto, allwch chi ddweud MLK oedd un arweinwyr y mudiad hawliau sifil, ond i ehangu hwnna ar ôl adolygu, allwch chi sôn pa fudiadau wedi sefydlu, pa brotestiadau oedd yn rhan ohoni, pa gyfarfodydd oedd yn allweddol ac yn y blaen. Felly dyna'r ehangu, dyna'r gap sy'n digwydd rhwng yr adolygu a'r peidio adolygu. Okay? A dyma ydy'r adalw. A gallwch chi ailymweld o hwn unwaith eto, felly mewn wythnos, a trio rhoi ffaith chi ddim wedi rhoi lawr y tro cyntaf. Okay? Chi'n adeiladu ar eich gwybodaeth chi. A mae hwn yn sgil pwysig bysyn ni yn meddwl. Felly eto, allwn ni wneud hwn gyda polisi tramor, gallwch chi roi nodweddion fel deddfa niwtraliaeth, rhyfel byd cyntaf, ail rhyfel byd, cytundebau, abasiwyd ac yn y blaen. Gallwch chi roi ffaith rili syml fel y polisïau niwtraliaeth neu'r deddfa niwtraliaeth, bwriad oedd cadw nhw allan o faterion Ewrop. Syml. Dim byd soffistigedig. Ond i ehangu ar hwnna, allwch chi sôn am y gwahanol rhinweddau, allwch chi sôn pwy oedd yn annog nhw i gael ei basio, beth oedd y goblygiadau hynny ac yn y blaen. So chi'n ehangu ar hynny. Dyna'r gap rhwng chi'n mynd ati i greu'r ddogfen yma, a chi'n ail ymweld â'r ddogfen yma, felly mewn wythnos neu mynd deuddi, neu falle'r un noson mewn gwirionedd, allwch chi hawdd wneud yr un noson. Okay? A wedyn cysylltiad. So mae hwn yn un gret, a i ddangos chi cwbl mwy o dechnegau yn ymwneud gyda hwn dros yr sesiynau yma. Ond cofiau gysylltu pethau. So, ni yn debyg iawn i'r dabl gyda'r gred, ond fan hyn chi'n edrych ar dau beth yn unig. A weithiau mae'n anodd iawn i meddwl, chi'n meddwl, no way mae cysylltiad rhwng y llofruddiaeth a'r araith. Wel, wrth gwrs mae cysylltiad rhwng llofruddiaeth a araith MLK. Yr araith yn enwedig yn 1963 nath roi ar blatfform byd-eang, ond yn sgil hynny, gyda'r hiliaeth oedd yn bodoli yn America, nath arwain at lot o gysineb, a lot o ymysodiadau yn erbyn MLK ac yn y blaen ac yn y blaen. Okay? So weithiau allwch chi cael pethau tebyg fel Plessy a Linda Brown yn achosion llys, yn amlwg gyda canlyniadau gwahanol, ond dal yn achosion llys. A sôn am hynny, ni gallwch chi cael pethau eitha obscure meddwl, no way mae yna gysylltiadau rhwng y ddau beth yna, ond oes man, os chi'n meddwl yn ddigon caled, os maen nhw yn yr un uned, mae yna bendant cysylltiad rhyngddyn nhw. Llyn ni feddwl, fi'n rili rhoi fi hun ar y spot fan hyn, fi ddim wedi paratoi yr rhan yma, a llyn ni feddwl, enghraifft, yr polisi dwbl i'r Americanwyr Africanaidd yn ystod y rhyfel, a allwn ni feddwl am pasur deddf hawliau sifil. Petaw nhw ddim wedi mynd a trio roi hun fel arwyr yn ystod y rhyfel a bod y wlad yn ymfalchio ynddyn nhw a'i rôl nhw yn y rhyfel, wedyn byse carafan y trobwynt bys ni'n dadlen yn wedi gyda yr frwydr dros hawliau sifil ydy pan mae pobl gwyn yn dechrau cefnogi pobl di. Achos dyna di'r trobwynt lle does dim dewis gyda'r llywodraeth ond newid pethau. Pan mae pobl gwyn yn rhyngwladol, neu gwledydd rhyngwladol yn dechrau beirniadu y llywodraeth. So dyna oedd y trobwynt. Nhw wedi gweld bod yna bosibiliadau eraill trwy'r ymgyrch fudd-dwbl, oedd wedi yn y pen draw arwain at y deddf hawliau pleidleisio neu hawliau y sifil, fel nes i sôn ar y dechrau. Okay? So mae modd, hyd o pethau sy'n yn bell o'i gilydd, neu sydd ddim hyd yn ymddangos yn yr un rhan o'ch uned chi, mae modd cysylltu nhw just. A dyna sy'n helpu chi feddwl a deall yr wybodaeth yn hytrach na jyst cofio ffeithiau. Dyna ydy'r camgymeriad mae pobl yn ei. Fi'n cofio 100 ffaith am yr uned America, gret, ond faint i ti'n deall, achos mae cofio'n anodd iawn i gipio tra bod ti yn neud yr arholiad. Mae'n deall pethau, ti jyst yn deall ac felly ti'n mynd i gofio fe. Felly, cysyniadau allweddol, so bach o ymarfer cysyniadau allweddol i chi. I ba raddau rydych chi'n cytuno bod Cymru, so jyst i orffen, i ba raddau rydych chi'n cytuno bod Cymru wedi cael ei llywodraethu'n dda yn ystod y cyfnod 1240 a 1282. I ba raddau cafodd bywyd yng Nghymru dros newid rhwng 1240 a 1350. I ba raddau gellir dadlau mae cynllwynio neu lyfruddio Elizabeth oedd y prif achos y gwrthdaro rhwng Lloegr a'r pwerau Catholig yn ystod y cyfnod rhwng 15
168 cafodd y gwaith o ddarganfod a fforio gwledydd newydd effaith gadarnhaol yn bennaf ar Ewrop yn ystod y cyfnod hwn, trafodwch. Gwnaeth diorseddu Iago yr Ail atgyfnerthu yn hytrach na gwanhau grym awdurdod y goron, y dirywiad yn yr awdurdod y dylanwad yr eglwys yn bennaf gyfrifon am y twf mewn syniadau a heriau newydd yn yr ail ganrif ar 15. Felly beth ydy'r cysyniadau allweddol? Ewch ati yn yr ychydig o funudau i chi jyst i fynd ati i adnabod y cysyniadau allweddol. Dyma ydy yr atebion i chi. Sori, jyst ni roi rybudd i chi i wasgu pause ar y cyflwyniad. I ba raddau cafodd bywyd yng Nghymru ei drawsnewid. Nath e newid ychydig, nath e newid gryn dipyn, nath e newid yn gyfan gwbl. Lan i chi benderfynu. I ba raddau gellir dadlau mae cynllwynion i lyfryddi Elizabeth oedd y prif achos y gwrthdaro. Cafodd y gwaith o ddarganfod a fforio gwledydd newydd effaith gadarnhaol yn bennaf ar Ewrop yn ystod y cyfnod hwn. Gwnaeth diorseddu Iago yr Ail atgyfnerthu yn hytrach na gwanhau'r grym, a dirywiad awdurdod y dylanwad yr eglwys oedd yn bennaf gyfrifol am y twf mewn syniadau heriau newydd. So man cychwyn, os dyle bod chi'n dechrau adolygu nawr, 100%. Mae hi'n mis Ionawr, dyle bod man bethau fel hyn yn cael ei wneud, dyle fod gridiau fel hyn yn cael ei wneud. Triwch camu ffwrdd o'r mapio meddwl, ond i bai bod y mapio meddwl yn sôn am bethau fel hyn jyst mewn ffyrdd map meddwl. Nid narratif, nid cyflwyno gwybodaeth yw'r nod fan hyn, ond i werthuso dadansoddi. So, chi'n dechrau adolygu, chi'n rhoi'r pethau ma'n i le, chi'n creu yr taflenni yma cyn cychwyn. Chi'n rannu nhw gyda'ch ffrindiau chi. Dyma'r mathau o bethau mae eisiau gweld wrthoch chi yn yr wythnosau ddod. So pam ddaw yr adolygu go iawn bod pethau yn ei le i chi yn barod. Ond dyle bod chi wedi cael ffigurliadau so bod chi'n dechrau adolygu'n barod a dyle bod chi yn gwybod sut chi'n adolygu erbyn blwyddyn 40. Os mae mapio meddwl ddim yn gweithio chi, triwch rhywbeth arall. Yn y sesiwn nesaf, byddwn ni'n edrych ar sut i godi lan y bandiau. So gobeithio bod hwn yn rhoi'r fath o sylfaen i chi sut i ateb y cwestiwn o'r holiau, sut i ateb traethawd, a wedyn ewn ni edrych ar mireinio y sgiliau hynny. Felly diolch yn fawr iawn i chi am ymuno, a cofiwch i ymuno ni yn y sesiwn byw a mwy na hapus i ateb cwestiynau yn y sesiwn hynny. Diolch yn fawr iawn.